Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Society Teaching ngu ai Catholic nawku hpung a shinggyim uhpung uhpawng hte seng nna sharin shaga ai lam hta na, ahkaw ahkang hte lit magam ni ngu, Rights and Responsibilities ngu ai ga baw hpe garan kachyan mat wa na nngai. Catholic nawku hpung a htunghking hta, shinggyim ahkaw ahkang hpe makawp maga ai lit hte lit magam ni hpe gun hpai ai rai yang she, shinggyim sari sadang hpe makawp maga lu nna, hkam kaja ai uhpung uhpawng hpe lu la mai ai lam sharin ya nga ai. Dai majaw, masha shagu hta asak hkrung ai lam a npawt nhpang ahkaw ahkang hte shinggyim sari sadang a matu ra kadawn ai lam ni hpe lu la na ahkaw ahkang nga nga ai. Anhte langai hte langai, bai nna anhte a kun dinghku ni, bai nna shinggyim uhpung uhpawng ni rawt jat galu kaba wa na matu rai nga ai. Lit magam hte ahkaw ahkang hte seng ai chyum daw nkau mi hpe garan kachyan mayu nngai. Jaw Jau laika daw kaba 25 kaji 35 hta, marai langai ngai matsan mayan hkrum ai shaloi, anhte hta karum na lit nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 8 kaw na 9 hta, ra kadawn nga ai ni a malai tsun shaga na matu, na n-gup hpe hpaw u. Esaia laika daw kaba 1 kaji 16 kaw na 17 hta, tara rap ra ai lam hpe tam mu, dip kamet sha hkrum ai ni hpe hkye la mu, jahkrai n mai ni hpe makawp maga mu, gaida jan ni a matu hpyi nem nga mu. Yeremia laika daw kaba 22 kaji 13 kaw na 16 hta, tara shang asuya gaw matsan mayan ni hte n-gun kya ai ni a ahkaw ahkang hpe makawp maga ya ra ai. Mahte laika daw kaba 25 kaji 31 kaw na 46 hta, ndai ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte daw jau myit yang, ngai hpe daw jau myit dai. Luka laika daw kaba 16 kaji 19 kaw na 31, sut su ai wa gaw Lazaru hpe bau maka na lit nga ai. Korinhtu hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika lahkawng daw kaba 9 kaji 6 kaw na 15 hta, Karai Kasang a kumhpa ni hpe garan kachyan na matu jaw da nga ai. Yaku a laika daw kaba 2 kaji 14 kaw na 18 hta, magam bungli n lawm ai makam masham gaw jasi rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Ngam nga ai daw ni hpe du na ra ai bat ni hta bai matut madat hkam la nga ga.